Dyma ran 2 y sesiwn hyfforddi am arwain a'r ansawdd mewn lleoliad y reoleiddir. I ymgylch ran 2, y nodau ac amcanion fyddai myfyrio ar yr hyn a ddysgwyd yn ran 1 a sut mae'r ymarfer wedi siapo. Does dim disgwyl y bydd pethau wedi newid yn sylfaenol bob tro, ond y bydd rhywfaint o feddwl yn digwydd gyda rhywfaint o fyfyrio ac y ceir rai mewnweliadau newydd efallai i'ch ffordd o ymarfer. Mae hynny'n golygu beth rydych yn ei feddwl fel unigolion neu sefydliad. Yn ran 2, byddwn yn rhoi mwy o sylw i'r dull ymarfer yn seiliedig â gryfderau ac ymfflwyno gwyddorion. Arweinyddiaeth dosturol mwyn datblygu dull seiliedig â gryfderau, a rhoi arweiniad ar sut y gallwn siapo safonau ansawdd, a sut mae rhain yn cyfrannu yn adolygiadau o ansawdd gofal fel darparwyr. Gyda golwg ar ansawdd, un o'r pethau allweddol yw bod yn glir ynghylch beth yw'r diffiniadau o ansawdd yn y sefydliad. Beth yw ei natur? Beth mae'n olygu? Sut byddai pobl yn ei brofi? Sut mae hynny'n cael ei hyrwyddo ar draws y sefydliad fel bod pawb arall yn ei ddeall? Sut mae'n cael ei fesur mwyn sicrhau yn bod yn gyflawni? Ac wedyn, sut mae'n cael ei fonitro i weld pa effaith rydym yn cael ar bywydau'r unigolyn rydym yn cynorthwyo? Dyma'r thema yn y sesiwn ran 2. Parhau i ystyried ein dull o weithio gyda phobl trwy dull seiliedig a gryfderau, lle mae hynny'n rhywbeth sy'n cael ei drafod yn aml. Fel rwy'n wedi trafod yn ran 1, mae'n fwy yn y mater o ddim ond sylwi ar y cryfderau. Mae angen canfod beth sy'n weithio, ac mae angen meddwl am beth mae'r unigolyn yn gallu ei gwneud. Rhaid i ni ei weld fel dull o weithredu sydd wedyn yn cyfrannu at annibyniaeth. Carnded, dewis ar gyfer y pobl a gwella asesiant. Rhaid i ni feddwl am dyseiliedig a gryfderau mewn nifer o gyd-destynau. Enghraifft, gallai fod am wella sefyllfa'r unigolyn a byddwn yn defnyddio'r cryfderau hwnnw mwyn gwella eu sefyllfa. Neu allan fod am gynnal sefyllfa bersonol yr unigolyn a gallwn wneud hynny. Mae angen i ni feddwl am sut byddwn yn mabwysiadu dull seiliedig a gryfderau mwyn gwneud hynny. Ond, gellid cael achos lle mae sefyllfa unigol yn debygol o ddirywio, a bod angen i ni feddwl sut byddwn yn cadw cymaint a phosibl o'r annibyniaeth. Cadeiriad a dewis gweithaf y diriwiad hwnnw yn amgylchiadau'r unigolyn. Rhaid i dyseiliedig a gryfderau fod yn un cydweithredol. Rhaid iddo olygu mwy na dim ond dweud wrth yr unigolyn beth mae'n ei wneud yn dda. Os ydym ni wedi defnyddio priodol o gryfderau pobl, rhaid i'r unigolyn cael rhywfaint o hunanhyder a mewnweliad o ran beth yw ei gryfderau mwyn deall beth mae'n gallu wneud drosto ei hun. Mae angen i ni ddeall a yw'r unigolyn yn gallu ymddiried mewn pobl eraill a theimlo'n gyfforddus, wrth gael pobl eraill yn ei helpu, neu a'n teimlo i fod yn gallu cael mynediad at gymorth yn ei gymuned. Rhaid i'r dull o weithredu fod yn un, cymesur a hyblyg, ac yn addas i amgylchiadau'r unigolyn. Ond, fel yr enghraifft a drafodwyd yn gynharach, am allu Betty i gyrru car, pam ydych yn siarad â hi? Mae'n dweud nad yw wedi gyrru car ys 2 flynedd, am ei bod wedi colli hyder, ac nad yw'n debygol o yrru car eto. Wrth ystyried plant, bydd y cyfeiriadau a cryfderau ar gyfer plentyn penodol yn ymwneud â'r ffaith ei fod yn mynd i'r ysgol, ond heb gofyn y cwestiwn, felly beth? Nid oes cyd-destun i ddangos beth mae hyn yn olygu'r plentyn, a pham mae hyn yn gryfder ganddo. A'r ffaith ei fod yn mynd i'r ysgol a'r cryfderau sy'n gysylltiedig â hynny, oherwydd yr amser mae'n ei dreulio yn yr ysgol. Am nad yw yn y cartref ac yn agored i effaith camdrin domestig rhwng rieni yn y cartref. A'r ffaith ei bod yn chwarae ar ei iard pan bydd yn ysgol, ac mae hwnnw'n unig gyfle sydd ganddo i ddatblygu ei sgiliau cymdeithasol a threulio amser gyda chyfoedion. A'i
mae'r prifysgol y mae'n ei gael yr unig brif boeth meithlon, a mae'n gael y diwrnod hwnnw, neu a mae'r cogydd neu'r glanhawyr yn yr ysgol yw'r oedolyn a mae'r plentyn yn ymddiried ynddo ac yn gwybod y gall fynd ato i siarad ag ef. Felly unwaith eto, nid yw datganiadau cyffredinol lefel uchel rydym yn chwilio amdanynt. Y peth pwysig yw'r manylion am cyd-destun yn yr unigolyn a beth mae ei olygu'r unigolyn. Bydd y dissyniedig a gryfderau yn mynd law yn llaw a pharodrwydd i gymryd risgau cadarnhaol. Os gallwn adnabod cryfderau'r unigolyn, gallwn ei ddefnyddio. Gallwn ei defnydd priodol o cryfderau hynny mwyn helpu i lenaru unrhyw risgiau sydd wedi canfod i'r unigolyn hwnnw. Yn fôn, mae'r disseiliedig a gryfderau yn canolbwyntio ar beth sy'n bwysig i'r unigolyn, ac nid yn wneud dim ond a chanfod beth mae'n ei gallu ei wneud dros ei hun. Ond hefyd, pwy a beth sydd ei amgylch i'w helpu. Er enghraifft, efallai mai pwrpas rai o'r gweithgareddau fel ymarfer yw cysylltu ag unigolyn ag aelodau'r cymuned. Er enghraifft, rydym yn gwybod bod 2 neu 3 o unigolion yn byw yr un stad tai nad ydynt yn mynd o'i tŷ, sy'n teimlo bod wedi hi ynysu a bod hynny'n cael effaith ar llesiant. Felly gallai fod ag angen rhyw fath o ofal neu gymorth i ddelio'r chanlyniadau yn eisegrwydd. Allwn ni feddwl am ffordd i dod â'r unigolion hynny i gysylltiadau â'i gilydd. Y peth diddorol am y disseiliedig a gryfderau yw ei fod yn golygu cydweithredu, a derbyn ei hefyd, ei fod yn ymwneud â'r ffordd mae'r unigolyn yn weld ei hun. Bu llawer o'r unigolion rydym yn gweithio gyda nhw wedi clywed sgyrsiau amgylch am ryw adeg yn disgrifio pethau nad ydynt nhw'n cael eu gwneud a phethau na allan nhw eu gwneud. Pethau na allwn ganiatáu iddynt eu gwneud am fod risg yn gysylltiedig â nhw, neu am y byddant yn cael effaith newidiol ar yr unigolyn. Felly rhaid i ni feddwl ynghylch sut byddwn y mabwysiadu'r disseiliedig a gryfderau, lle mae tôn neu natur unrhyw drafodaeth neu gysylltiad ar unigolyn wedi bod yn ymwneud â dynodi'r cymorth sydd ei angen arno, am nad yw'n gallu gwneud pethau penodol ac am fod risgau'n gysylltiedig â nhw. Mae gwybod sut mae'r unigolyn yn cael ei weld ei hun o'r sefyllfa, yn gweld ei fyd ei hun yn wirioneddol bwysig. Byddwn yn annog bawb i aros a meddwl am bwy rydym yn ei gweld a'i ddisgrifio mewn gwirionedd. Wrth wrando ar aelodau teulu, wrth gwrando ar ymarferwyr eraill, wrth wrando ar gymdogion, gofalwyr, ffrindiau, pwy maen nhw'n ei ddisgrifio mewn gwirionedd o gymharu ar ffordd y byddai'r unigolion yn ei ddisgrifio ei hun. Yn bwysicach na hynny, a fyddwn byth gofyn i'r unigolyn. Rannwyd enghraifft am un ddiweddar o fenyw anfin fydrai am flynyddoedd. Lawer o'i staff wedi sylwi eu bod yn mynd at aelodau staff yn aml, gan afel yn ei breithiau holi i weld a oeddent yn iawn, gan o'i sylw mawr i iechyd staff. A dim ond oedd geisio deall y reswm dros yr ymddygiad hwnnw, gan fod dementia gan y fenyw, ac nad oedd yn gallu cyfleu mewn geiriau pam roedd yn ymddwyn felly. Bryd hynny roedd y staff wedi dechrau deall y hanes y fenyw a'r ffaith ei bod yn arfer fod yn fyddraig. Felly beth wnaeth y staff oedd mynd ar eBay a phrynu un o'r hen declynau mesur pwysau gwaed y byddai fenyw wedi defnyddio wrth ymarfer ei byddraig. Nawr mae hi'n mynd o gwmpas yn mesur pwysau gwaed yr aelodau staff yn reolur, achos dyna'r ffordd mae'n gallu dangos ei bod yn gofalu am pobl. Rydw i wedi gweld enghraifft o unigolyn a oedd yn arfer bod yn bennaeth ysgol, ac unwaith yr wythnos byddai'r staff yn dod ato i llyfrau, ysgrifennu a'i piniau ysgrifennu, ac yn eistedd wrth y bwrdd gyda'i gŵr, ond heddig hwn, a byddai'n rhoi gwres fel bod bai nôl yn ysgol. Enghraifft arall yw gŵr sy'n curo drws y swyddfa pob diwrnod yn y cartref preswyl lle mae'n byw mwyn casglu ei gyflog, sy'n ddim ond arian papur. Roedd y gŵr hwn yn arfer bod yn iwr, a dyma sut byddai'n cael ei arian. Beth oedd yn bwysig iddo ef, oedd ei rôl oedd yn dod ag arian i'r aelwyd ac yn rhoi bwyd ar y bwrdd a gofalu am ei deulu.
Nid yw wedi colli'r elfen honno hunaniaeth a phwrpas. Felly meddyliwch o ddifyr, ar y ddechrau, pwy rydych yn ei weld, pwy rydych yn ei ddisgrifio, a ydych chi'n treulio digon amser yn ceisio deall yr un y mae'r unigolyn yn ei wneud yn y drych. A ydych chi'n gofyn i'r unigolyn pwy y mae'n ei weld yn y drych, achos mae hynny'n fan cychwyn i sgyrsiau, i gael gwybod yn iawn pwy yw'r unigolyn. Os ydych chi'n gweithio gyda phlant a phobl ifanc, byddaf yn gofyn iddynt pwy y maent yn ei weld, a ydynt yn ei gweld ei hunan yn arwyr, yn rhywun sy'n gryf ac yn hyderus, neu a ydynt yn ei gweld ei hun mewn golau gwahanol, am fod pobl eraill wedi rhoi disgrifiad negyddol ohonynt falle. A fyddaf yn gofyn iddynt, a allan fod yn uwcharwr, neu fod a gallu gorchuwcharwr naturiol. Beth fyddai hwnnw? Mae rhywbeth arall am y ffordd rydym ni a phawb arall yn gweld yr unigolyn, ac am y ffordd y mae'r unigolyn yn ei gweld ei hun. Wrth feddwl am ei dull seiliedig a gryfderau, un ymarferiad y gallwch ei wneud drwy fyfyrio ar eich pen eich hun neu mewn grŵp yw dechrau meddwl sut ydych chi fel sefydliad yn gweithio mewn ffordd seiliedig a gryfderau. Nid yw hon yn golygu dweud wrth rhywun ei fod yn gwneud yn dda. Anfon neges e-bost personol wedyn, prynu teisiennau un diwrnod, neu roi hanner awr ychwanegol am ginio i rhywun. Meddyliwch o ddifyr sut rydych yn gweithio mewn ffordd seiliedig a gryfderau yn eich sefydliad, fel arweinydd neu fel reolwr, neu o ran y ffordd rydych yn gweld arweinwyr neu reolwyr yn gweithredu. Beth yw hymddygiadau i nodweddion, neu gweithgareddau o ran ei ffordd o arwain? Os ydych yn arweinydd ac yn reolwr ac wedi gweld eich staff yn gweithio, ac yn ryngweithio ac yn ymwneud ag unigolion, meddyliwch am beth rydych yn ei gweld, ac yn ei clywed, a hyn yn dangos i chi, yn o'i lle i chi gredu fod staff yn gweithio mewn ffordd seiliedig ar gryfderau. Os ydych yn aelod o staff, beth rydych yn ei wneud i hyrwyddio seiliedig a gryfderau wrth weithio ac yn orthwyo unigolion? Meddyliwch o ddifyr am y gwasanaethau rydych yn ei wneud. Y cwestiwn, felly beth, yw hwn eto. Felly pa effaith y mae dull hwn yn chael ar y ffordd o ddewallu anghenion unigolion a chyflawni canlyniadau? Felly, nid yw ddim ond mater o ddisgrifio sut rydyn ni'n gweithio neu'n arwain, mae'n ymwneud â'r effaith y mae'n ei chael ar gwasanaethau y mae'n ei wneud. Mae mabwysiadu dysseiliedig a gryfderau yn golygu ein bod yn edrych mewn ffordd gydweithredol a gryfderau unigolyn, ei alluoedd, ei amgylchiadau a'r bobl a'r pethau o'i amgylch. Mae golygu troi oddi ar y syniad mae'n diffyg o'r broblem, y risg, yr her, yr amcan, yr amrwymiad. Mae'n bwysig cofio nad yw'r dysseiliedig a gryfderau yn ymwneud â threfnu gwasanaethau'n unig. Rhaid i ni ystyried pa mor gydneb, pa mor annibynnol fel ar unigolyn heb y gwasanaethau hynny. Mae hwn set o gwestiynau y gallwch chi ei ddefnyddio. Nid oes awgrym y dylid ei ddefnyddio fel tudalen ychwanegol mewn ffurflen, fel dogfen arall i'w llenwi, nac y dylen fynd drwy set o gwestiynau parod fel hon wrth ymarfer. Mae rhain yn cael ei gynnig fel ffordd i gynnwys sgwrs gyda'r unigolion, a gallen ei ddefnyddio mewn nifer o wahanol gyd-destynau. Gallai fod yn sgwrs gyffredinol gyda rhywun, gallai fod yn rhan o'r asesiad ar gyfer llunio cynllun personol. Gellir ystyried rhai cwestiynau hyn wrth adolygu'r cynllun personol yn ôl y drefn arferol. Byddai arweinwyr a reolwyr yn gallu defnyddio'r set hon o gwestiynau mewn sgyrsiau gyda staff ar ôl newid ychydig ar geiriau. Enghraifft, beth yw pethau roeddwch yn arfer ei gwneud yn eich swydd, ond nad ydych yn gallu ei gwneud nawr? Pa lefel o ymreoliaeth oedd gennych, ond sydd heb fod gennych nawr yn eich barn chi? Pa effaith y mae hyn yn eich cael? Pa lefel o ymreoliaeth yr hoffech eich cael wrth gynorthwyo unigolion? Beth rydych wedi gallu ei wneud yn eich rôl nad oeddech yn gallu credu roeddech yn gallu wneud? Gallwch eirio'r cwestiynau hyn yn hermau ryngweithio sgyrsiau, perthnasoedd ag unigolion,
sy'n cael cymorth. Ond meddyliwch hefyd am y rheini rydych yn erioli, ac efallai gallech ddefnyddio cwestiynau helpu staff i fabwysiadu diseiedig ar gryfderau. Un ymarfer buddiol yw gyflawni fel unigolyn neu mewn grŵp, yw ganolbwyntio ar unigolyn rydym yn eu cynorthwyo, oherwydd gallwn siarad yn termau eithaf cyffredinol wrth wneud hynny, am ysrydill gweithredu seiliedig ar gryfderau. Mae'r pwnc yn dod yn fwy o'r sôn am unigolion sy'n cael cymorth gennym. Y peth cyntaf i'w wneud yw meddwl am unigolion penodol. Meddyliwch am unigolion rydych yn gweithio gyda'r ef ac sy'n cael cymorth gan eich sefydliad. Wedyn edrych cwestiynau sydd ar y sgrin. Meddyliwch am beth mae'r unigolyn hwnnw wedi gallu ei wneud ac nad oedd yr unigolyn neu bobl ei amgylch wedi credu ei gallai wneud. Beth mae hyn wedi gallu wneud drosto'i hun? Beth roedd yn gallu ei wneud a faint o hynny sy'n am ganlyniad i wneud pethau drosto'i hun? Pwy sydd wedi helpu a beth maent wedi helpu i wneud? Pa gymorth mae'r unigolion wedi cael gan sefydliadau i wneud hyn? Pa gymorth allanol a gafodd yr unigolyn? Yr un mor bwysig yw ystyried sut bydd hyn yn effeithio ar ei angen am gymorth yn y dyfodol. Wrth dysgu am cymorth i unigolion, rhaid i ni feddwl bob amser am y dull, seiliedig a gryfderau, a'r ffordd mae'n hyrwyddo annibyniaeth. Cadernid, llesian, dewis a reoliaeth. Ac wrth i ni wneud ragor i ganfod cryfderau unigolion a'i helpu nhw i canfod, dylai cynnwys cam ym mhob broses adolygu i ystyried oes angen i ni barhau i gynorthwyo fel rydym wedi gwneud erioed, neu'n gwneud ar hyn o bryd. Enghraifft, os bydd yr unigolyn yn dweud rydw i'n fwy hyderus nawr ar ôl i mi profi fy hun fy mod yn gallu gwneud y gwasanaethau dasgau hyn. Dydw i ddim yn meddwl y bydd angen i mi gael help gan unigolion i gwneud mwy o hyn ymlaen. Rydw i'n teimlo mwy o hyder yn allu roi cynnig ar wneud pethau eraill a fy mewn fy hun gyda ffrindiau neu aelodau y teulu, os byddant yn barod ac yn fodlon yn fy helpu. Meddyliwch am y math o gymorth y bydd angen arnynt yn y dyfodol. Felly treuliwch ychydig o amser ar eich pen eich hun neu mewn grŵp, yn meddwl ac yn myfyrio am unigolyn rydych yn ei gynorthwyo. Gallwch wneud yr ymarfer hwn i ddibenion hyfforddi, neu bydd yn werthfawr mewn sesiynau gorchwylio, cyfarfod y tîm neu sesiynau myfyrio grŵp. Felly, mwyn crynhoi prif nodweddion y disgwyliedig a gryfderau, mae angen meddwl sut mae'n ymddangos y gwerth yng ngalluoedd unigolion. Nid yw hwnna'n golygu galluoedd meddyliol o reidrwydd, mae'n ymwneud â'r gallu'r unigolion i gynnal ei hun gan defnyddio sgiliau, gwybodaeth a gysylltiadau. Nid yw canolbwyntio gryfderau yn golygu ei bod yn amwybyddu'r heriau, neu'n ceisio ffugio bod yr anawsterau'n gryfderau. Mae'n golygu sicrhau cydbwysedd cywir wrth ofalu ein bod yn cynorthwyo unigolion mewn ffordd gymesur. Rhaid i ni gydweithio ar unigolyn ei hun, neu gyda'r pobl arall sydd ei amgylch. Gallem weld ein bod mewn sefyllfa lle rydym yn gorfod herio unigolion eraill. Er enghraifft, ceir llawer o atgyfeiriad i wasanaethau gofal cymdeithasol neu darparwyr, am fod canfyddiad bod angen help ar yr unigolyn i wneud rhywbeth nad yw'n gallu i'w wneud. Mae'n bwysig cael sgwrs gyda'r acgyferwyr a gofyn pam rydych chi'n credu nad yw'r person yn gallu gwneud hyn. Pryd gollodd y gallu i wneud hyn? Rhowch enghreifftiau i mi o'r resymau dros gredu y gallai wynebu risg neu nad yw'n gallu gwneud rhywbeth. Oherwydd yn eitha aml, wrth sôn am risgiau diffyg cryfder, nid yw risg yr unigolyn sydd dan sylw bob amser. Gallai fod yn orbryder ymysg, gweithwyr proffesiynol, yn ganlyniad i euogrwydd yn y teulu'n ofid. Mae'n golygu na fydd bob amser yn cael darlun hollol gywir o sefyllfa. Gofynnwch y cwestiynau i'r unigolyn ei hun er enghraifft. Rydw i'n clywed llawer gan bod pobl eraill am bethau maen nhw'n credu na allwch chi ei wneud. Ond beth allwch chi'n wneud? Beth ydych chi'n gallu ei wneud drostoch chi eich hun, neu helpu pobl arall? Pam rydych chi'n meddwl nad ydyn nhw'n credu y gallwch chi wneud? Ystyriwch y sgwrs yn fanwl
Ac os ddechreuwn fabwysiadu dillwn o weithredu a roi ar waith, bydd llawer mwy o unigolion yn dechrau cyd-gynhyrchu cymorth yn hytrach na'i dderbyn onoddefol. Felly, yn rhan olaf hon o'r sesiwn, byddwn yn dechrau crynhoi beth rydym wedi ei wneud yn rhan 1. Crynhoi beth rydym wedi ei wneud yn adran gyntaf y rhan 2 hon mwyn dechrau ystyried sut byddwn yn diffinio ansawdd. Mae arweinyddiaeth yn agwedd allweddol ac arwyddo ansawdd mewn sefydliad ac o ran diffinio ansawdd. Mae canfod y mesur yn cael ei sicrhau ansawdd priodol yn cael ei weld yn dasgu arweinwyr yn aml. Felly y mae yn bennaf, ond mae cyfrifoldeb gan bawb sy'n gweithio mewn sefydliad i arwain yr ansawdd mewn un ffordd neu llall. Ond o ran yr eini sy'n mewn rolau arwain, mae'n bwysig i chi ystyried pa mor dda ydych chi wrth arwain yn y sefydliad. Y ffordd ydych yn arwain y sefydliad fydd yn penderfynu a fyddwch yn darparu gwasanaethau o ansawdd da neu beidio. Erbyn hyn yng Nghymru, mae gennym egwyddorion arweinyddiaeth dosturol mewn iechyd y gofal cymdeithasol a ddablygwyd gan Addysg a Gwella Iechyd Cymru. Mae'r naratif am yr egwyddorion yn ddiddorol iawn, oherwydd rydym eisoes wedi trafod y rhan fwyaf o'r pethau sydd ar y sgrin, yn rhan 1 o'r hyfforddiant ac yn adran gyntaf y rhan 2 hon. Wrth trafod yr egwyddorion, nid rydym yn clywed toraeth o eiriau generic a thechnoleg sy'n dierthol i bobl, felly un peth i'w ystyried fel arweinydd a reolwr yw sut byddwch yn trosi'r egwyddorion i iaith a thermau y gall pobl ei dderbyn a'i ddeall. Un ffordd i ddefnyddio'r egwyddorion hwn yw meddwl am beth maent yn ei ddweud wrthym, am yr hyn sydd angen i wneud â pham. Ond, mae angen i arweinwyr hefyd allu ddisgrifio ffordd i gyflawni egwyddorion. Enghraifft, fel arweinyr, ni fyddwch am sefyll o flaen grŵp o staff a dweud rhywbeth fel byddaf yn sicrhau fy mod yn gryfhau parth llais dylanwad a dewis, oherwydd byddai rhan fwyaf o'r gweithlu yn troi at ei gilydd ac yn meddwl, beth mae hynny'n ei feddwl? Bydd angen i chi allu dweud rhywbeth fel, dyma beth rydw i am ei wneud, dyma'r ymdrech y byddaf yn ceisio i'w gwneud, dyma sut byddaf yn ei gyflawni, a dyma sut byddwn am i chi deimlo os byddwn yn arwain fel hyn. Felly mae angen i ni allu trosi'r egwyddorion i gyfleu'r profiad y gaiff y bobl rydym yn ei harwain. Gallech gyflawni gweithgarwch canlynol fel unigolyn neu mewn grŵp i ystyried ffyrdd i roi'r egwyddorion hyn ar waith. Os ydych yn arweinydd neu'n reolwr, treulwch ychydig o amser yn meddwl pa fath o nodweddion ac ymddygiadau y bydd ei angen os ydych yn arwain yn unol ar egwyddorion, arweinydd neu dostriol. Pa dyddiadau bydd gan y staff o ganlyniad i hyn os ydynt yn cael ei arwain yn dostriol? Ac yn y pen draw, os bydd staff yn teimlo eu bod yn cael ei arwain yn dostriol, bydd hynny'n cael ei amlygu yn y ffordd y maent yn cynorthwyo unigolion wedyn. Os ydych yn aelod staff, treulwch ychydig o amser yn meddwl am yr hyn rydych am ei weld mewn arweinwyr a reolwyr o ran ymddygiadau a nodweddion y gweithgareddau. Sut byddwch am deimlo? Sut byddwch yn teimlo os yw'r arweinydd neu reolwr yn arwain yn unol ar egwyddorion hyn? Yn olaf o'r sesiwn, byddwn yn meddwl am ffyrdd i ddechrau siapo, disgrifio a diffinio'r arweddau a'r ansawdd sy'n wirioneddol bwysig. Ar y dechrau, roedd yn wedi sôn am y camau allweddol wrth bennu a reoli ansawdd. Y cam cyntaf yw diffinio ansawdd a math o brofiad a geir o'r ansawdd hwnnw. Yr ail gam yw penderfynu sut i hyrwyddo o fewn y sefydliad. Y trydydd cam yw penderfynu sut i'w fesur, a'r pedwerydd yw penderfynu sut i fonitro ei effaith a brofiadau'r unigolyn. Cyn i ni ddechrau trafod y cyd-destun deddfwriaethol a'r cyd-destun polisi ansawdd, bydd yn ddefnyddiol i ni aros a meddwl am eich sefyllfa bresennol sefydliad. Felly, fel unigolyn neu mewn grŵp, cymerwch 10 munud i feddwl am y prif elfennau mewn ansawdd yn eich sefydliad a sut mae ansawdd yn cael ei ddiffinio a'i hyrwyddo. Rhaid i ni ystyried beth yw union rydym yn ei fesur. Er enghraifft,
Bydd pawb yn adolygu polisïau a gweithdrefnau. Bydd reolwyr yn adolygu beth sy'n mewn asesiadau, cynlluniau personol, dogfennau adolygu. Rydym yn gwybod bod rhaid i ni gyflawni'r dasg honno. Y cwestiwn yw, beth rydym yn chwilio amdano? Felly, os yn awn nôl at yr egwyddolion ymarfer a drafodwyd yn gynharach, os oeddwn yr enghraifft yn adolygu cynlluniau personol ar adolygiad o'r cynlluniau personol hynny, a fyddwn am weld tystiolaeth ei bod wedi cwblhau, neu a fyddwn hefyd yn chwilio am dystiolaeth o llais, dewis a reolaeth yr unigolyn, bod y cynllun wedi gyd-gynhyrchu ei fod yn canolbwyntio ar ganlyniadau ac yn seiliedig a gryfderau, ei fod yn cynnwys elfen o gymryd risgau cadarnhaol a'i fod yn gymesur. Felly, ar eich pen eich hunan neu mewn grŵp, rhaid i ni ystyried o ddibrif beth yw'r elfennau allweddol neu disgrifiadau allweddol o ansawdd. Sut mae'n cael ei hyrwyddo a sut rydym yn gwybod a ydynt yn cael effaith ar brofiad bywyd pob dydd yr unigolyn? Bydd llawer o drafodaethau am ansawdd a gweithgareddau gynhelyg yn cael ei seilio ar ansawdd a gofal sy'n cael ei ddarparu i'r unigolyn. Bydd o gymorth i ni sicrhau ein bod yn ystyried pob agwedd yr ansawdd. Mae ansawdd yn cynnwys gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn, sy'n rhan helaeth yn gwaith fel ydym wedi trafod drwy gydol yr hyfforddiant. Ond, wrth feddwl am beth arall sydd wedi gynnwys yn reoliadau a'r canllawiau statudol, mae ansawdd hefyd yn cynnwys ymarfer diogel ac effeithiol a threfniadau iechyd y diogelwch, fel trefniadau i reoli digwyddiadau, reolau meddyginiaeth, trefniadau diogelu. Agwedd bwysig arall ar ansawdd yw arweiniaeth, reoli a diwylliant fel rydym newydd ei drafod mewn perthynas ag arweinyddiau dosturol, lle roeddem wedi sôn am yr angen i ddiffinio, hyrwyddo, mesur monitro a sefydlu diwylliant y sefydliad. Mae pob un o'r pethau hyn yn dylanwadu ac yn effeithio ar ansawdd, fel y mae yn prosesau recriwtio o sicrhau ein bod yn dilyn prosesau sefydlu, yn cofrestru ein staff gyda Gofal Cymdeithasol Cymru, am bod yn rhoi sylw i elfen yn y reoliadau a'r canllawiau sy'n ymwneud â'r gweithlu. Er enghraifft, fel unigolyn cyfredol, byddwch yn cynnal adolygiad o ansawdd gofal, yn cynnig ymweliadau yn asesu a yw'r adnoddau ddigonol yn cyfylhau adroddiadau ac ati. Felly mae hyn yn eich atgoffa bod ansawdd yn cynnwys nifer o wahanol feysydd, yr effaith ar brofiad yr unigolyn a'r gynorthwyr yw un o'r pethau pwysig, os nad y pwysicaf, yw ystyried wrth werthuso ansawdd. Mae AGC yn glir iawn yn ei canllawiau bod adolygiad ansawdd gofal effeithiol yn un sy'n ceisio canfod y graddau a'i anghenion pobl ei angen. Ond, pa mor dda ydyn ni wrth ddiffinio ansawdd? Oherwydd, os ewch yn ôl at y reoleiddio a'r canllaw statudol, fe welwch fod nodweddion ansawdd yn brithio'r holl dogfennau. Nid yw'r nodweddion wedi eu datgan yn gryno ac mewn un lle. Bydd llawer o adolygiadau ansawdd gofal yn restru ac yn disgrifio nifer mawr o weithgareddau. Byddent yn cynnwys rhywfaint o brofiad yr unigolyn, ond mae hyn yn dystiolaeth feintiol ar y cyfan, felly rhaid i ni ystyried beth fyddwn yn ei dweud o ben y safonau ansawdd fel sefydliad, a beth rydym yn anelu, sut byddwn yn ei fesur, a sut byddwn yn gwybod ein bod yn ei gyflawni. Ac mae angen y safonau ansawdd hynny fod yn glir o jargon, yn rhywbeth y mae pawb yn gallu uniaeth ag ef. Fel y gwelwch ar y sleidiau, mae reoleidiad a'r canllawiau yn glir ynghylch beth yw safon ansawdd. Mae gofyn i fod yn fesuriadwy o ran gwybodaeth beth sydd angen ei wneud i gyrraedd y safon ansawdd sydd wedi cael ei datgan. Mae gofyn i fod yn fesuriadwy o ran effaith ar gaiff yr unigolyn a'r profiad bywyd pob dydd. Dylai'r safon ansawdd fod wrth raidd y datgan o'r ddiben. Mae'n ddigon posibl y bydd cyfeiriad atynt yn ei llawlyfr gwybodaeth. Mae angen canolbwyntio ardynt yn ymweliadau chwartelol yr agolygydd cofrestredig. Mae angen iddynt fod yn amlwg yn y ffyrdd ag ynhyrchir,
ac adolygu cynlluniau personol. Mae angen iddynt fod yn amlwg yn y ffordd y mae staff yn gweithio o ddydd i ddydd wrth gynorthwyo'r unigolyn. Enghraifft, y ffordd maent yn ei helpu i ddewallu anghenion gofal personol yr unigolyn, ei gynorthwyo i fynd allan yn y gymuned, i fynd i'r ysgol ag ati. Felly, mae wir angen i ystyried sut rydym yn diffinio ansawdd. Mae'n bwysig iawn tynnu yn yr ymarfer, a wnaethoch o'r blaen yn feddwl ynghylch ar beth yn union rydym yn ei ddiffinio wrth ystyried ansawdd. Mae hyn yn bwysicach byth nawr, gan fod angen i ddarparwyr gynnwys datganiad o gydymffurfiau yn y 4 maes y gwelwch ar y sgrin yn y ffurflen flynyddol I A G C, sydd angen eu cwblhau mwyn cydymffurfio ar reoliadau yn y canllawiau strategol ar gyfer risga. Nid yw'r math o ddatganiad sy'n dweud bod pobl yn teimlo bod eu llais yn cael ei glywed, neu fod ganddyn ddewis ynghylch ei gofal a chymorth, a bod cyfleoedd yn cael ei ddarparu iddynt. Rhaid I ni ddangos sut mae hynny'n digwydd. Felly beth yw'r broses? Drwy ba weithgaraddwch, rydym yn sicrhau bod llesiant pobl yn cael ei clywed. Sut byddwn yn gwybod bod hynny'n digwydd, a pha effaith y mae'n ei chael ar brofiad yr unigolyn? Mae'r un peth yn wir am yr ail trydydd a'r 4 datganiad. Bydd y broses yn haws o lawer os bydd gennych set o safonau ansawdd sy'n glir ac yn cael ei mesur. Felly wrth ystyried ansawdd, mae pawb yn meddwl yn hermau beth maent yn ei weld, ei ddarllen, ei glywed. Mae'r un peth yn perthnasol wrth anfon holiaduron am fodlonrwydd at staff, at unigolion sy'n derbyn cymau, ac aelodau a'r teulu at randdeiliadau. Mae angen I chi gasglu tystiolaeth y gwybodaeth ynghylch ar 4 peth sy'n digwydd. Mae angen bod yn ymwybodol iawn hefyd yn y brosesau ar gyfer deall a mesur ansawdd yr elfen o ganolbwyntio ar yr unigolyn. Mae hyn yn eithaf anodd, gan fod angen cyflawni llawer o weithgareddau. Byddwn yn annog yr holl ddarparwyr I aros a meddwl am yr holl brosesau rydym yn rhoi ar waith, fel yr holiaduron, yr arolygon. A yw rhain yn rhoi cyfleoedd go iawn i'r unigolyn? Disgrifio ei brofiad? Y cyfarfodydd breswr rydych yn ei chynnal? Cymerwch gam yn ôl a meddwl yn ddifyr, a dynt yn cael ei cynnal ar gyfer y preswylwyr, neu ar gyfer y sefydliad sy'n darparu gwasanaeth. Gyda golwg ar y cwestiwn mewn holiaduron a'r arolygon ar gyfer adolygiadau ansawdd gofal, a ydych yn gofyn cwestiynau ar sail beth rydych yn credu sydd angen ei wybod, neu ar sail beth mae pobl am ddweud wrthych. Cofiwch bob amser am yr angen I ddatblygu dull o drafod ansawdd gofal sy'n seiliedig a gygynhyrchu. Os byddwn ni'n unigolyn cyfrifol a'r gorfod ystyried beth byddwn yn cynnol yr adolygiadau ansawdd gofal, mae debyg y byddwn yn eistedd gyda staff, gyda'r unigolion sy'n derbyn y gofal a chymorth, gyda'r teuluoedd a'i ffrindiau, ac yn egluro iddynt beth yw fy rôl yn adolygu meintio mesur ansawdd. Mae un o'r dibenion wrth gynnal ymweliadau reoleiddiad. Mae angen I mi gael gwybodaeth am brofiad pob un ohonoch. Beth fyddech am ddweud wrth ymgysylltu'r reolau, ac ym mha ffordd y byddwch am wneud hynny. Oherwydd y bod yn hollol onest, faint o bobl a fyddai'n dewis llenwi'r holiadur yn hytrach nag eistedd a cael copaned na theisen. Bydd plentyn mewn cartre preswyl plant yn fwy tebygol o roi gwybod I chi am ei brofiad o gicio pêl ar y cae pêl-droed, neu fwyta hufen iâr lan y môr. Felly, mae gwir angen I chi feddwl am eich trefniadau ar gyfer casglu wybodaeth am y pethau rydych am ei gweld ar y sgrin. Gan sicrhau eich bod yn canolbwyntio ar yr unigolyn ac yn meddwl am fesurau ansoddol i'w roi ar waith. Enghraifft, os oes cwestiwn yn y holiadur sy'n gofyn, a ydych chi'n hapus o dderbyn y gwasanaeth, a ydych chi'n hapus o fyw yn cartref hwn, a bod pobl yn cael y dewis o ateb ydy neu nac ydw. Pan mae'n fater o ysgrifennu'r adroddiad ar yr adolygiad ansawdd gofal, mae'n debyg y bydd yn dweud bod 98% o'r bobl yn y cartref preswyl hwn yn dweud eu bod yn hapus, neu fod 89% o'r bobl yn y cartref yn dweud eu bod yn deimlo ddiogel. Fodd bynnag, nid yw'n glir beth mae hynny'n ei olygu o ran ansawdd,
Felly rhaid i chi ystyried beth i ehangu'r cwestiwn a gofyn. Beth sy'n gwneud i chi deimlo'n hapus? Pryd oedd y tro diwethaf chi deimlo'n hapus? Beth sy'n digwydd o'ch cwmpas sy'n gwneud i chi deimlo'n ddiogel? Hefyd, mae pawb am sicrhau bod pobl yn teimlo i bod mor annibynnol a phosibl. Felly byddwn yn gofyn y cwestiwn. A ydych chi'n teimlo bod yn annibynnol? A yw'ch annibyniaeth yn cael ei hyrwyddo? Bydd 92% yn ateb yn gadarnhaol. Ond sut rydych chi'n gwybod beth yw annibyniaeth y meddwl yn unigolyn? A sut byddaf yn gwybod yr ydym yn hyrwyddo hynny? A pha effaith mae hyn yn eich chael ar ansawdd bywyd unigolyn? Cymorth o gwybodaeth sy'n disgrifio sut mae pobl yn gweld annibyniaeth, a pha gymorth y maent yn ei gael i'w sicrhau. Mae hynny'n rhoi darlun llawer crydiach o beth yw ansawdd. Felly, dyma ymarfer lle allwch roi cynnig ar ysgrifennu safon ansawdd ar gyfer eich sefydliad, am bob un o'r datganiadau cydymffurfio hyn. Gallwch hyfyrio'r safonau ansawdd rydych eisoes wedi ysgrifennu, neu feddwl am ysgrifennu rai newydd. Wrth ystyried y safonau ansawdd, meddyliwch o ddifyr ynghylch pa lens rydych edrych drwyddo wrth ei ysgrifennu. A oes safon ansawdd sy'n dweud ei bod am sicrhau bod yr holl staff yn teimlo ei bod yn cael ei gwerthfawrogi wrth weithio yn ei sefydliad. A oes cwestiwn mewn holiadur y staff sy'n gofyn, a ydych yn teimlo eich bod yn cael eich gwerthfawrogi? Ni fydd yr ateb ydw neu nac ydw yn dweud wrthych a'r staff yn teimlo bod yn cael ei gwerthfawrogi. Ar y llaw arall, os byddaf yn mynd at y staff ac yn gofyn beth sy'n gwneud i chi deimlo bod chi'n cael eich gwerthfawrogi wrth weithio yn y sefydliad hwn, a'i bod yn dweud wrthych beth sy'n dweud iddyn deimlo hynny. Byddaf am ddisgrifio eu profiad a beth maent yn ei ddweud wrth fesur ansawdd. A dwi am gael safon ansawdd sy'n dweud ei bod yn hyrwyddo canlyniadau ar gyfer unigolion? Neu a fyddaf yn ysgrifennu safon ansawdd sy'n edrych drwy lens yr unigolyn ac yn dweud rydw i'n gallu gwneud pethau sy'n gwneud i mi deimlo'n hapus. Gallaf wneud y pethau rydw i'n mwynhau. Gallaf dysgu yn y nos. Rydw i'n gwybod pam ydw i'n teimlo'n ddiogel yn fy nghartref. Mae gen i gyfleoedd i dreulio amser gyda ffrindiau, pobl sy'n bwysig. Sut byddwch yn mesur hyn? Gofynnwch gwestiwn amdano yn yr holiadur. Chwiliwch am y gwaith papur am dystiolaeth, bod hyn yn digwydd. Ystyriwch hyn wrth adolygu cynlluniau personol, gofynnwch i bobl ei rannu profiad wrth gynnal ymweliadau ansawdd gofal. Wrth ystyried yn ymarfer blaenorol a datblygiad safonau ansawdd, gallai'r model hwn fod yn un ddefnyddiol i ddod yn ôl at myfyrio arno, gan ei fod yn ymwneud â dweud beth yw yn safonau ansawdd. A ydynt yn glir, a ydynt yn dealladwy ac wedi ddiffinio. Mae'n golygu ystyried beth rydym yn ei fesur a sut byddwn yn cael ei dystiolaeth i ddangos ei bod yn cyrraedd y safonau ansawdd neu beidio. Wedyn, mae'n golygu ystyried sut byddwn yn defnyddio'r wybodaeth honno i fesur yr effaith ar ansawdd. Mae'n bwysig iawn ein bod yn ffurfio barn o ran rhyw fath, nad ydw i'n meddwl am hynny mewn ffordd fiwrocratiaidd. Ond, ar ddiwedd prosesu'r adolygiad o ansawdd gofal, rhaid i ni fod mewn lle i ddweud gyda'n gilydd, mae dyma beth yw natur yr ansawdd yn ei sefydliad, a dyma sut rydym yn gwybod ein bod yn sicrhau hynny ac yn gwybod pa effaith rydym yn ei chael. Gellir cael adroddiadau ac adolygiadau o ansawdd gofal sy'n disgrifio ac yn restru pethau o dan gyfres y benawdau. Ond, beth sy'n ei angen mewn gwirionedd yw cynnal dadansoddiad a dod i gasgliad neu grynhoi natur yr ansawdd. Model buddiol arall sy'n debyg i'r model hwn o ran casglu gwybodaeth yw'r model myfyrio dadansoddi sy'n gofyn, beth falli? Nawr beth? Enghraifft, wrth ysgrifennu a chloi adroddiad ar adolygiad o ansawdd gofal, beth yw'r gwybodaeth rydw i wedi casglu? Felly beth rydym yn farchio yno? Beth sy'n gweithio'n dda? Pa gwasanaethau rydym yn ei wneud y mywydau pobl? Ydyn ni'n gwybod? A oes angen i ni weithio rhywbeth? A oes meysydd sy'n peri pryder? Nawr beth sydd angen i ni wneud i ymateb hyn? Hwn fydd y cynllun gweithredu. Bydd y cynllun gweithredu sy'n codi o adolygiad o ansawdd gofal yn un sy'n seiliedig y gryfderau.
Mae'n iawn cael cynllun gweithredu ar ôl adolygiad o ansawdd gofal sy'n dweud ein bod yn cydnabod bod rhywbeth penodol yn gweithio'n dda yn ein sefydliad, ei bod yn ymfalchio ynddo, ac mae un rhan o'r cynllun gweithredu yn parhau â hynny, cadw'r pwyslaeth, cadw'r egni sy'n gweithio fysoddi yn y pethau sy'n gweithio'n dda, a bod yn dweud hynny'n glir yn ein cynllun. Ar ail hanner y cynllun, bydd y meysydd wedyn yn gwybod bod angen gweithio arnynt, a roi sylw iddynt, a dyma sut bydden nhw'n gwneud hynny. Y peth arall i'w ystyried yw beth fydd yn digwydd i gwybodaeth ar ôl cybylhau'r adroddiad ac yr adolygiad o ansawdd gofal. Rwyf yn gweld gwahanol ffyrdd o drin y gwybodaeth rhwng darparwyr, rai neu rannu a darparwyr gwasanaethau'n unig, neu rannu o'r comisiynwyr yn unig, neu roi copi ohoni staff yn unig, na fydd yn cael ei rannu a staff nac unigolyn sy'n derbyn y gwasanaethau, neu teuluoedd mewn nifer y sefydliadau. Mae'n bwysig iawn ystyried yr ethos o ganolbwyntio ar yr unigolyn. Cydgynhyrchu, gweithredu ar sail cryfderau, hyrwyddo llais, dewis a reolau. Yr holl egwyddorion hynny rydym wedi trafod trwy gydol y sesiynau hyfforddi. A sicrhau bod gwybodaeth am ganlyniadau'r adolygiad yn cael ei darparu rieni a gymerodd ran ym mhroses yr adolygiad o ansawdd gofal. Mae'n debyg a byddai'n gormod rhoi copi o'r adroddiad llawn, ond byddai crynodeb weledol sy'n cael ei rannu â staff, aelodau deuluoedd, unigolion a chomisiynwyr yn dangos casgladau o brosesu'r adolygiad o ansawdd gofal yn gallu bod yn haws i ddarllen. Unwaith eto, mae'n model beth, felly beth nawr, yn fframwaith ddefnyddiol, lleach o'r dweud mae hyn yw'r peth rydym yn falchio yno. Dyma beth rydym yn gwneud yn dda. Dyma'r pethau rydym yn gwybod bod angen i ni weithio arnynt, a dyma pethau byddwn yn parhau i ymdrechu arnynt. A dyma sut byddant yn gweithio ar y meysydd sydd angen ei datblygu. Dylai proses o adolygu'r ansawdd gofal fod yn un gynhwysol. Nid yn unig pan fydd pobl yn cyfrannu iddi, ond hefyd pan fydd pobl yn clywed am ganlyniadau'r adolygiad hwnnw. Dylai rannu'r canlyniadau hynny'n onest ac yn agored gyda pobl yn unol, ac egwyddorion arweinyddiaeth dostriol, y ddyletswyddau gonestrwydd ag ati. Crynodeb. Felly, mwyn crynhoi negeseuon allweddol sydd wedi codi yn y sesiwn, mae perthynas agos iawn rhwng y ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant a risga. Mae'r ddwy ddeddf yn ategu at ei gilydd yn effeithiol. Mae nifer y cysyniadau, egwyddorion a thermau sydd yn risga yn dibynnu'n heliaeth ar y manylion sydd yn y ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant. Felly mae'n bwysig iawn i ni ddeall y cysylltiadau rhwng y ddwy ddeddf. Rydym wedi edrych ar y pwysigrwydd o ffinio, deall a mesur ansawdd drwy ligad yr unigolyn yn bennaf, gan hepgor y jargon. Bydd y datganiadau cyffredinol yn ddiystyr os na fyddwn yn gofyn y cwestiwn, felly beth? Ac yn deall beth yn union mae hyn yn ei olygu unigolion. Drwy gydol y sesiynau rydym wedi ystyried dulliau seiliedig a gryfderau. Cofiwch, nad mater y gofnodi pethau sy'n gweithio'n dda'n unig yw dyseiliedig a gryfderau. Y dyseiliedig a gryfderau sy'n ategu ac yn ymgorffori ein ffordd o ymarfer, ac mae'n gyson ar egwyddorion mater. Mae'n mynd llaw yn llaw ar ffordd ydym yn hyrwyddo ac yn sicrhau ansawdd ein sefydliad. Ac yn olaf, mae arweiniaeth dosrilon yn ffordd effeithiol i hyrwyddo'r dyseiliedig a gryfderau. Mae'n gyson ag egwyddorion ymarfer, mae'n elfen allweddol yn ffordd ydym yn sicrhau ansawdd yn ein sefydliad. Felly, os byddwn yn dod â'r holl agweddau hyn ynghyd, byddwn mewn lle i allu hyrwyddo ansawdd mewn lleoliadau a reoleiddau drwy lens yr unigolyn. Mae'n bwysig iawn eich bod yn treulio ychydig o amser yn crynhoi holl wybodaeth rydych wedi chael, ac myrforau yn ystod yr hyfforddiant, ac yn ein troi'n rhywbeth sy'n ystyrlon i chi fel unigolyn, fel tîm neu fel sefydliad. Un o'r ffyrdd i chi wneud hyn yw myfyrio ar y defnyddiau, myfyrio ar y dysgu ac ar y holl trafodaethau gafod ac ymrwymo i roi'r gorau i wneud un peth o'r ganlyniadau sesiwn ymrwymo. I ddechrau gwneud un peth o ganlyniad i ddysgu ac myfyrio, ac ymrwymo i barhau i wneud un peth. Cadwch rhain yn fyw. Dewch yn ôl atynt a'i hadolygu,
Nid eich adolygiad drwy ddweud eich bod wedi cyflawni'n unig, ond eich adolygu drwy ofyn y cwestiwn, falle beth. Dywedwch wrth eich hun, rydw i wedi gallu gwneud hynny, felly beth yw'r gwahaniaeth y mae'n ei wneud? Diolch. Felly dyna diwedd y sesiwn. Diolch yn fawr i chi am gymryd rhan.